La puberté précoce البلوغ المبكر هو الموضوع تاع اليوم إن شاء الله بعد la petite introduction. Donc, comme prévu, اليوم حنهضروا على la puberté précoce. La puberté précoce ولا البلوغ المبكر عند الطفل يسرى قبل 8 سنوات وعند الطفل قبل 9 سنوات. هذا البلوغ المبكر هو c'est une levée du frein في le cerveau تاعنا. Donc c'est-à-dire quoi? Ça veut dire كيكون عندنا comme si عندنا un frein اللي راه شاد la puberté حتى le moment اللي لازم تكون فيه la puberté. Donc إذا كانت لا لوفي تاع هاد لو فران il va y avoir une puberté précoce قبل الوقت. هاد لا لوفي تاع لو فران عند الطفله وعند الولد سي با باغي. عند الطفله هاد لو سيستيم il est fragile. واش معناتها حاجه صغيره تقدر تبدل لنا هاد تنحي لنا هاد لو فران. دونك لا بيبرتي بريكوس تجينا معناتها كي يكون عندنا بيبرتي عند الطفله اقل قبل من 8 سنين ما تقلقناش بزاف سيتادير باسكو ديجا على بالنا بلي لو سيستيم هذا il est fragile. باغ كونطخ عند لو غارسون سي با باغي. هذاك لو سيستيم تاعو il est résistant. دونك كي يكون ريزيستون ça veut dire باش حاجه تنحي لو فران هذاك لازم تكون حاجه très important. دونك يكون عندنا une puberté عند un garçon avant l'âge de 9 ans تما on est obligé de rechercher une cause organique. هذا سي لو كوتي تاع لا كوز ولا السبه. وعلاش كاين السبات كاين دي تروك ولا دي فاكتور جينيتيك اللي نقدروا نحوسوا عليهم. كاين بليزيور فاكتور une centaine à peu près mais هما اللي يقدروا يكسبليكيو لنا عند دي سيغتان فامي وين اللي عندهم دي بوبرتي بريكوس بلوغ مبكر. عندنا كي نلقاو هذاك البلوغ المبكر واش نبداو نديرو ان انتروغاتوار باش نشوفوا في لا فامي نديرو ان اكزامان كلينيك كومبلي. دونك نديرو اون اكسبلوراسيون. ليكسبلوراسيون من ماذا تتكون من بيلون هرمونال تتكون من ليكوغرافيا عند الطفله باش نشوفوا لي زوفير تاعها واليوتيروس تاعها اسكو راهم يتبعوا هذيك لا بوبرتي هذاك البلوغ ولا لا. ومن بعد دونك اون فوا درنا هكذا نديرو اون كورب دو كرواسونس نشوفوا هذا لونفون كيفاش راهو يكبر. دونك اذا كانت لا كورب دو كرواسونس راه يتبع هذيك تكون تري امبورطونط سي ليفولوسيون تاع هذاك لا كرواسونس تاع لونفون هذاك اللي تقول لنا اسكو لازم نحطوا ان تريتمون ولا كوميم لو تريتمون هرمونال il est lourd. C'est une injection par mois. Donc chez un enfant c'est pas évident pendant 1 à 2 ans. Donc ماشي حاجه سهله. Donc باش pour prendre هاد la décision est-ce que نديرو l'injection ولا ما نديروش c'est généralement après avoir fait la courbe de croissance et voir l'évolution de la croissance de l'enfant, on va freiner la puberté pour تكون une croissance harmonieuse. Donc là, je voulais vous parler un peu les signes اللي نلقاوهم généralement عند la fille يبداو قبل les caractères sexuels كيما les seins, la pilosité, les règles هما c'est les derniers اللي يجوا. وعلاش باسكو les règles ولا la menstruation عندها علاقه بلي oestrogènes ما عندها علاقه بلا mais c'est beaucoup plus les oestrogènes. Il y a normalement dit en dernier qui la menstruation, ça veut dire les 2 ans il y a eu des signes des caractères sexuels on va la menstruation. Voilà donc pour le sujet d'aujourd'hui. Inch'Allah يكون عجبكم. سيت نفتح لكم le blog باش تشوفوا كيفاش داير parce que هذيك c'était la version écrite c'est-à-dire ce que j'écrivais mais ما حبيتش avec l'internet donc ça voulait pas marcher.
Voilà, donc il y a comme des questions, il y a comme des suggestions de vidéos ou bien de thèmes soit sur le blog, soit sur YouTube. Donc vous me faites signe les commentaires et je vous laisse. On vous dit salam alaikum. Je reviens pour vous parler donc de l'aspect comment dirais-je psychophysique, c'est-à-dire les enfants ados donc ils sont entre enfants et entre adolescents parce que عندهم la psychologie تاعهم ما تتبعش le physique تاعهم. Donc c'est pour ça des fois لازم لهم une prise en charge psychologique associée مع الدعم تاع la famille تاعهم تاع l'entourage تاعهم ou تاع les médecins تاعهم. Voilà pour le sujet d'aujourd'hui. Salam alaikum.